Hola mis chavitos, hoy nos vinimos acá a comprar unos huevitos para la cena aquí en el negocio y se puso a llover a la madre, güey, a la madre, mira esas nubes negras, güey, pero negras, güey, negras. Y ahora nos vamos rumbo a la casita, güey, casita, así que bueno. Nos vemos en la casita cuando estemos llegando. Nos vemos. Adiós, mis chavitos.